Hoy es el cumpleaños de Larín y a mí me dejaron a cargo del pastel, pero le voy a hacer una broma. Voy a decorar esta cacerola de chantilly, así cuando esté celebrando y le digan que lo muerda y le entierren la cabeza, se va a dar un golpe en la cacerola. Soy malo. Mucho más tarde. Listo, lo terminé. Mamá, cantémosle feliz cumpleaños a Larín. Yo traje el pastel. ¡Sí, cantémosle! ¡Feliz cumpleaños a ti! ¡Que lo muerda! ¡Que lo muerda! ¡Ay! ¡Qué bruto!